Tribunal Constitucional wasipa iskay kaq salampi internetninta audiencia qispichisqankupim 23 constitucional mañakuykunata votanallapaqña saqirunku, achka llaqtakunamanta apachimusqankuta. 9 uras 30 minutosniyuq achikyay pachatam audiencia qallarirurqa, abogadokunapa rimariyninwan. Tumpaqkunapa hinallataq tumpachikusqakunapa abogadonkunam rimariykunku, hina hawanmanpas magistradokunapa tapukuyninta kutiykachinku. Votanallapaqñam saqirunku 17 habeas data mañakuykunata, tawa amparo mañakuyta hinallataq iskay proceso cumplimiento mañakuyta. Arequipa, Huaura, Junín, Lambayeque, La Libertad, Lima, Loreto, hinallataq Santa llaqtakunamanta hamuqkunata.